Qollaasiyaas kataman hee'lam amma'naanin Phaawuloos assi uk assu. Qollaasiyaas usheexxax matu. Waa doodhin Yesuus Kiristoosin assi amaanchi hum iinniins Phaawuloosiinsi ni yabbaayi Ximootiyoosiinsi Kiristoosani himmin waaminaadabaa amma'nan taqqoo ni yabbaayyuu waa ikkakka Qollaasiyaas kataman hee'lakkam keenina niyyan waa'ik eroommii xummii ki'nuwwini hona. Nees ki'nuwwina waa unxinoommammani ni moollan Yesuus Kiristoosika an waa amman hundam galaxxinoommuulla. Mashka'oomim ki'nuwwik Yesuus Kiristoosan yook amma'natoo waaminaadab hundam iitti takkam isaa macceensaammo. Oo ki'nuwwa amma'natii iittii shooha amukkok ki'nuwwina iimanen negeramaa yook sooxxeroommannette. Oo sooxxeroommim hanqo mishiraach sagariins luxxek macceessakku'ane. Oo mishiraach sagar ki'nuu beyyafaa waa'ik eroom hanqo'ani ukkis qoossi taqqa macceessakko balliins ki'isaa ki'nuu lambe'en mishmishukkisaa li'ukkisaa uullun dannem hanqinan mishmishoollaa li'oollaa. Niinnin maqirem awwaadook nees iittinoom Ephafiriins eewoch macceessakkookko. Ix nibikken Kiristoosin amma'namaakko awwaadaancho. Keesam mayyaan ki'nuwwin uwwuk iit bikkinam ix niin kuraakko. Ee bikkina keesam mayyaan uwwook lachinnee qoosimminnee waa doodhuk luu guulli taqqa laqqakkamisina eewoch macceensum balliins ki'insaa ki'nuwwin waa uunximmullummoyyo. Uunxinoommokim danaan baxundam baximmin mishmishakkuuyyi waala immin li'lakkuuyyi moollan guulli taqqa liiransi takkeena ix dabook keeche hee'lakkamisinatte. Hun lichom malaayyundinnee liiranchinnee xantakkamisinaa iyyaqqi takkamisinaa waa ixxaannin lophaakkoo lombaan malaayyinni hundinnem ki'nuu qoxxisona. Caak yook adillanonnikka ix minaada ba'litam lagu neesen baxxammoommisina issukka an waa galaxxehe. Tuunsa giddaniins fissaa iittamaakkoo ix beet adillanon neesaagisaakko. Niin tissumiqaa ni baaxiilurukkok ee ix beet kollinnette. Ixxim moo'amoo bee waa'in qoocca. Qooccamuk luw hundiinsim illageen ixxee ukko. Iimanennee uullannee yook luw moo'amoo luwwii moo'amoo bee luwwii adilluwwa miwtan te'im gassaano miwtan te'im daannuwwa miwtan te'im gassim malaay yookeeno miwtan hunden luwwam qooccukkok waa ixxennette. Luwwundim qooccamukkok ix kollinnettee ixxennette. Luwwundiinsim illageen ixxee ukko. Luwwundim ogoranna maxxamaa yookkok ixxennette. Ixxim ixxurachiuk amma'naan wixxitina horoore. Luwwundinam ix luxxane. Luwwundinam luxxani heena lehiins gaassaaki ukkokim ixxotte. Waa'im ixxek hinnat hundim ix beetonni he'oo isin ittukko. Ixxim iimanennee uullannee yook luw hundam ix gaginniittansukkok ix beet kollinnette. Masqalan saqalamaa lehuk ix beet xiiginnem xummeebukko. Ki'nuw eraarjorissimminnee ki'nuu sawwitinnee waa'in sannannikkakka ixxen maso hee'lakko'o. Iyukkaarem kaba waa ixxi illagenne keesan taqqoo keennoo miiqakkam luwwii bushisook luwwii beekeennoo issaa hin caa'een ix beet maareddi'aa lehaa iittansoo isissukko. Oo himi ukkok mishiraach sagaran macceessakko sooxxeroommiins heekke'lakkoon amma'natin qoxxi taqqa hee'lakko'aarette. Oo mishiraach sagarim uullan yook minaadab hundinam kuramaakko. An Phaawuloosim ee mishiraach sagarin awwaadaanchi hummo. Kiristoos ixxurachiuk amma'naan bikkina hawwuk hawwin guulluk beeluw an guulleenaayaa ki'nuu bikkina hawwoom hawwon liiramoommo. Ki'nuwwin waa sagar guullaa kuroommisina waa iinka awwaaduwukkisam anim amma'naan wixxitin awwaadaanchi hummo. Oo him lobakat doollinaa qaranchinaa maaxamaa he'uk luwwa kaba waa ix minaadabin la'isukko. Maaxamuk lom yook maas Ayihudikko bee minaada lambe'en hinkaan lom yoohan da'iukkis waa ixxuwwin la'iseen iittukko. Oo lom yook maassim Kiristoos ki'nu woron hee'imma soodon siixxinoom lomba. Mannundim Kiristoosan li'oo isin qooroomundinnem qoxxinsummuuyyi losinsummuuyyi Kiristoos bikkin hundinam alallaantoommo. Aneek issona Kiristoos iinu wuk malaayyin hundinnem malaayyaamis iworon baxukkuuy Yohaannin yakummuuy badaroomuulla. Qollaasiyaas usheexxa 2. An ki'nuwinaa Lodoqeen yo keeninaa ees moo'lo bee keenin hundinam hinkaan badarum da'i laqqakkon asoommo. Oo an badarummok ixxuwwik tiir qoxxoo isinattee, iittin matikkam isinattee, waa'ik maaxamuk luwwa hanqo is guulit aqoositam isinattee. Oo maaxamuk luwwim Kiristoosattee. Waa'ik qooroo'mekii lachikii amaxxundim maaxamaa yookkok ixxonnettee. Aneek yummok ayyim ki'nuw huushisook woshshin qawwiisoobe isinattee. An maarin ki'nuwin maqir hee'um beyaarem sawwitin ki'nuwin maqirem yoommo. Ki'nuwik ogoraa meechaa Kiristoosan qoxxitaqqa amma'nitaqqa yoontakke isaa moo'aa liiramoomuulla. Yesuus Kiristoos moollannissitaqqa aa'lakko isam ixxon hee'lehe. Ixxonnem xaphissitaqqatii shoohantaqatii lossakko losa'nisam amma'naton qoxxehe. Waa'am lobakat galaxxehe. Ayyim ki'nuw finaqaqinnee awwaad bee qawwiishshinnee huushisoobe ise ge'lehe. Ook Kiristoosiins waaraakko hani hoon man losaniinsii ka'uulla maxxiinsii waaraakko hane. Maaredde uk Kiristoosan waa'ik hinnat hundoomim yoohane. Ki'nuwim ixxeensi wo'mey siixxitak ookko. Adilluwinaa gassaaninaa hundinam horoor ixxotte. Ki'nuwim anginnatti uk bee ballachanch Kiristoosin mati himmin ballachantakka'a baaxiilaanch maariins annannikkak ookko. Xammaqantakko ammanem ixxin maqirem waammantak ookko. Kiristoos lehiins ki'is uk waa baxuk baxin ixxin maqirem amma'natin ki'nuwim lehiins ki'lak ookko. Baaxiil baximminnee ki'nuwik baaxiilaanch maar ballachanchoogimminnee letak ookeenee'lakko'o. Iyukkaarem waa Kiristoosin maqirem heechuwukkok ni baaxiil hundam urimminnette. Nees karaa amadaa uullixxamook xaafamuk seedh badanchom masqalan saqalaa bi'isaa hoorukko. Kiristoos saqalanchin daannuwwiinsii gassimmalaa yookeeniinsii malaay hooraa ixxuu kaa'aa mannundim ixxuu qeefadanto isa moo'oo isissukko. Eebikkin aymanchim ich bikkinaa, ag bikkinaa, uguxx bikkinaa, aga'naa ag bikkinaa, usheexxaxxayyaam bikkinaa ki'nuwwan noogatoone. Ookeen hanen waarook luwwin xale kobi'la. Iyukkaarem hanqoorachoom Kiristoosatte. Ayyim ki'nuu gagoffiissee yukkuuyyii, waassi amaanin sagaddee yukkuuyyii, kaalt mo'oo manee yukkuuyyii, qoossamoon yook awwaad bee ix sawwiten biramukkuuyyii ki'nuu kora gatisoobe ise ge'lehe. Eehido ne manch amma'naan horoori Kiristoosan qoxxoon noohane. Qaamafeet hundim nigginne demaa mati haali'oo isam waa'im ix mixa'nes amma'naan wixxitem matissaali isookkok ee'isame. Kiristoosin maqirem letakka'a ka'uul man losaniins annannikkak oohaniwulas kabada feeb'em ka'uul mannis mahinee'lakkamuulla. Ka'uul man nijaajindu mahin ijaajantakkamuulla. Oo ijaajim anginnem suuminnem amaddittee nakkitittee yoohane. Oo hundim moo'isookkok awwaaxxaqqa lasag bi'oo haniyukkisa. Ookeenim xale man nijaajoo losishshaa. Oo ijaajjuw gaqsawwitin nihooluwwan sagadimminnee awwaad bee isinnee gagoffiisimminnee gaqqorachom adaraassimminnee qooroom yookkok labookko. Iyukkaarem maax mixan kaa'immina ookeen maham awwaadoo be'ene. Qollaasiyaas usheexxa 3. Eyanna ta'e Kiristoosin maqir lehiins ki'lakko aa'leens waamakkan Kiristoos afuuraa yook beyyon iimanen yook luw hassehe. Ki'nuwwik tiiru iimanen yook luwwan nissehe bagaan uullan yook luwwan nissitakotte. Mashka'oomim ki'nuw letak ookko. Ki'nuw foorim Kiristoosin maqirem waa beyyon maaxamaakko. Ooniin fooruwwuk Kiristoos moo'amoo amman ki'nuwim Ixxen maqirem lombin mo'an takkamo. Eebikkin ki'nu woron yook luw oohim saa'immaa, adabbi'immaa, saa'im mixanoo, jor mixanoo, waabikken sagadakkam luwi haakkoo miximmaa ki'nu woriins fissi takka hoollehe. Eehi don'e baxxooxin waa'ik quunq waarookko. Ki'nuwim eraar eebaxoron hee'lakko ammane eekkissi takka mee'lakko'o. Iyukkaarem kaba, quuqimmaa, nadadimmaa, hantaaroo, game'lanchaa, tuussiisook woshshaa hundam ki'nu woriins fissi takka hoollehe. Moosir mannooma ixbaxin sheelat takka obbuus saqqos laqqakka ki'nuwina ki'nuwim qophanocakkotte. Qoocaanch kobi'lan dabal'ukkuuy lachinna areechi ukkuuy marook mannoom idde'lakkookko. Eehannon Giriikaayimmi, Ayhudaayimmi, ballacha maakko aneeyimmi, ballacha mukbee aneeyimmi, mulluulmanchooyimmi, allaggichooyimmi, agidooyimmi, wolabaayimmi bee'e. Mashka'oomim Kiristoos hundamee, hundanetteme. Waa ki'nuw keesan takkoo keenoo, iittan takkoo keenoo issaa doo'luk bikkina, qishixxatoo, eroommaa, gagoffiisimmaa, maashimmaa, iyyaqqimmaa eddachis edde'lehe. Moollan ki'nuwik baaxiilahaa fukkisam mat matan woduk ta'nim ki'nuwina ki'nuwim iyyaqqimmin haa faqqammehe. Ee hundiinsim lobok hundem luwwam karaa amadook iittedde'lehe. Hanqinam ki'nuw matorachissaa waa weeshuk bikkina Kiristoosuwuk xum ki'nuwawwonsona. Waa'am galaxxi takkam keenikkehe. Kiristoosik sagar ki'nuwwan wo'maa hee'ona. Ki'nuwina ki'nuwim qooroomin nundinnem losixxammehe, soqqammehe, galax mazmuuraa, lom mazmuulluwwaa, keesa maakkoo mazmuulluwwaa, ki'nuw wodanon waa galaxxi takku zammallehe. Wocinnettiwuk, te'im baxinnettiwuk, issi takkam luw hundam moollan Yesuus summinnissehe. An waa'am ixkollin galaxxehe. Meento, moollannan amma'nuk keenina laboo haniwuk bikkina ki'nuw goonin ijaajammehe. Goona, ki'nuw mi'namo iittihe bagaan ixxuwin mogaalluw ikkakkotte. Ooso, moollan liiransoo haniw bikkina ki'nuw anno'inaa amo'inaa hund luwwannem ijaajammehe. Anno'o, ki'nuwik oosi tiirbi'oo be'isina laboo be'isin quuqqakkotte. Agido, ka'uullan yo ki'nuw moollannuwina hunden luwwannem ijaajammehe. Ijaajan takka mokim man moo'aa liira monatti hoon moollan baddi takkuuy er wodanin ijaajammehe. Baxxakkam bax hundam manninatti hoon moollannin awwaaddakkamaannis issi takka wodanin baxxehe. Eek issi takka mokii ki'nuw awwaaddakka mokii moollan Kiristoosattiwuk bikkina moollanniins heechiri fo'al'i takkamis laqqehe. Jor baxookkok ee jor baxisam siixxookko. Waa ayyenam golo'ooyyo. Qollaasiyaas 6. Moollannuwwa, ki'nuwinam moollanni iimanen yoo is laqqakka ki'nuw agidu hanqo isinnee laboo isinnee ijaajjehe. Baqi takka waa galaxxi takkuuy muttakkam be'isa waa unxaton qoxxehe. An ixbikkin karamaa yoom waa sagara oohim Kiristoosik maaxamuk luw kulloommisina waaniin googfoo qa'oo isin nibikkin waa unxehe. Eekkam laboo isin caakkisaa kuroommisina iin waa unxehe. Ki'nuwin makkukkamman hundam awwaaxxi takkuuy amma'nuk beemannin qooroominnee'lehe. Man nundinam hinkidda barim massooda laqqakkamisina hundammanem ki'nuwik wosh erani haa sooqixxis xee'ona. Tiiqiqoos ki'nuwin iduuha hundam kurookko. Ixxi iitta maakko abbaayyoo, amma'na maakko awwaadaanchoo, moollannina iinnin maqirem awwaadaanchoo. An ix ki'nuw beyyasse'ummok nees hinkid yoommineda laqqakkamisinattee, ixxim ki'nuw qoxxisoo isinattee. Amma'na maakkoo iittinoom niyyabbaay Anaasmoosam ixxin maqirem assi'aammo. Ix ki'nuwwaneme. Kabeyyon iyuk luw hundam ixxuw ki'nuwin kuttamo. Iinnin maqirem karamuk Aristaarikoosii Baarnabaasan nabbaay beet Maariqoosii xummaatasse''lookko. Ixbikkina eraarem kurum Maariqoosim ki'nuw bey waarulas aa'lehe. Odim Yesuusa yamamook Yesxoos xummaatasse aakko. Waa adillan bikkin innin maqira waaddam keen Ayihudiins xale ixxuwwa. Ixxuwwi ees qoxxisso'oo keeno. Yesuus Kiristoosin awwaadookke Ephafirim xummaatasse aakko. Ix ki'nuwwaneme. Odim ki'nuw amma'naton qoxxitakka eedhakkamisinaa waa hasook luw hundam qoossitakka laqqakkamisinaa waa unxoo amman hundam ki'nuwwinam edaa wodanin unxoo hane. Ix ki'nuwwinaa Lodoqeen yo keenninaa Herafiloosan yo keenninaa lobakat badirukkis an kuroommo. Iitta maakkoo hakiinch Luqaasii Deemaasii ki'nuwwin xummaatassi'lookko. Lodoqeen yo amma'naana baayuwwinaa Nimfa'anaa Isminen wixxitam amma'naaninaa xummaat kullehe. Ka dabdaabbe ki'nuw anabbabaqalesag Lodoqeen yo amma'naaninam anabbabamona. Ki'nuwwim Lodoqeen yo amma'naanin xaafamuk dabdaabbe anabbabbehe. Moollan kiin uwwuk awwaad guulleey takka'a Arkiphaasin kullehe. Ka xummaat xaafummoki an Phaawuloos igagame. An kara mummis xaddakkotte waa'i keroom ki'nuwwin maqirihona.